Mũsyaĩĩsya nĩ syavika saa 3:30 saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ya kũmanyĩthya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkĩte Ũkamba witũ nthĩ yonthe na vaa Kenya kwitũ, na mũno ĩũlũ wa kyathĩ kya kũtanĩa Jamhuri myaka 61 kuma nthĩ ya Kenya yesumbĩka. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩ maumanĩwe ala meũkengany'a silikalĩ yakwa ngalĩko ya ũlei na mĩtandaonĩ, easya Mũsumbĩ William Ruto. Mũsumbĩ Ruto nĩwatanĩa na kwathana kũendeea kũkwatany'a nthĩ ya Kenya nĩ kenda maendeeo maendee kũkwatĩkana. Mũsumbĩ Ruto easya athũkũmĩte vyũ maũndũ ma ũiiti, nyũmba na kĩsomo nĩwaĩlĩtye. Na Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya silikalĩ na ũlei makwatĩanĩe kũseũvya IEBC. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathingĩlĩĩla silikalĩ meka kũvaka ndaka ũthũkũmi mũseo kũvikĩĩa oyu wa ũsumbĩ wake, na ndelulutĩkw'a kũsyoka ĩtina o na vanini. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwatũmĩa sikũkũ ĩĩ kũvyaĩa ĩtheko wasya wa atongoi ma makanisa kĩvathũkany'o ala kwa syumwa kauta oyu methĩĩtwe mateũmũnenga mwanya wa kũveny'a, maiweta ũsumbĩ wake nĩ wa ũvũngũ mũthei. This culture of lies, unkept promises and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Nĩwaweta ũthũkũmi wa silikalĩ kũvikĩa oyu nĩwenekee na ũikwenda ũelesyo. When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has come down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. When we say that Kenyans who have registered for Taifa Care are receiving better services than before, it is a fact. We are driven by strong hope and unwavering optimism, as well as unfailing desire to reach for a better tomorrow. It is confidence based on understanding, hope built on truth, and optimism that stands on the firm foundation of facts. It is also a fact that we are no longer where we were a year, let alone 2 years ago. We have moved beyond pledges and commitments and are now making progress in our implementation strategies. Amwe ma ateti, Evolo na mũnini wake wa President Rigathi Gachagua, methĩĩtwe mayĩkĩa vinya wasya ũũ wa kanisa, ayenda wĩthukĩĩw'e na ũinengwa ndaĩa. Mũvango mweũ wa ũiiti wa SHA nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe kĩthiminĩ kĩlũmu kya atongoi ano, na yu President Ruto eweta vaina vata wa kũnyaĩĩkya nzeke ĩũlũ wa mũvango ũũ wa Taifa Care. Nyinyi mmejisajili? Mumejiandikisha? Those who have registered often find that many of the issues, concerns, fears, and questions are fully addressed to their satisfaction in the registration process. Let us reflect on the lessons of history and rise above our political differences to deliver for Kenya. Ũthatu wa President William Ruto ĩngĩ ũinamatialya mamilioni ma ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao yoo ya mĩkũmũkanĩlye kũmĩkelya silikalĩ. Silikalĩ ĩĩ yĩthĩĩtwe ĩitũlwa mũtĩ nĩ ene nthĩ aa kwa kwĩkony'a na maũthũkũmi ma Adani, ũlũsani vamwe na kũvundũkwa kwa haki sya ene nthĩ. Na yu President William Ruto eweta nzĩa ĩĩ yĩtũmĩka naĩ kũvaka ndaka ũsumbĩ wake. There is a time to resist and a time to accept, a time to deny and a time to admit, a time to doubt and a time to believe. In the face of undeniable evidence, skepticism must give way to confidence, and we must reject the deceptive embrace of disinformation and fake news. Jamhuri Day is also a moment for Kenyans to expose the fake news aimed at discrediting our ambition, sabotaging our hope, and seeking to dampen our resolve. I have no doubt that the National Economic Transformation Agenda will succeed and deliver for the people of Kenya. I see clearly that a lot of what passes for fact are actually falsehood, and that most opposition is based on inaccurate representations and sometimes outright disinformation. Nĩwasyũmanĩa ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka kwa kĩla ũkũweta we na anyanyae ũleinĩ methĩĩtwe maileana na kĩla ũthũkũmi na mĩvango ya silikalĩ. Aiweta kĩeleelo kyoo nĩ kwĩmanthĩa nguma sya kĩũteti kwĩsĩla kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ ũvũngũ ĩũlũ wa silikalĩ. That we must also do all we can to ensure that our political competition and rivalry never degenerates into contest to assault democracy, oppose development, and demoralize the people. For how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see? Let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta kana nũkũendeea kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ndongoi kĩvathũkany'o nĩ kana kũĩkĩĩthya kana vena ngwatanĩo na ũũmwe kĩeleelonĩ kya kũkĩlya nthĩ ya Kenya. Ruto easya kana vena vata wa mũuo na ũũmwe kũkwatĩkana vaa nthĩ ya Kenya kwa kũthũkũma e mũamba na kĩla ndongoi nĩ kana maendeeo makwatĩkane. Ũũ wooka kavindanĩ kala watongoesya nthĩ ya Kenya kũtanĩa myaka 61 kuma nthĩ ya Kenya yesumbĩka, vala mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki, ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja makũlya mũsumbĩ ndakasyoke na ĩtina nthĩnĩ wa mũvango ũũ. Angela. Ayutuvĩa ene nthĩ kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũtanĩa myaka 61 ĩtina wa nthĩ ya Kenya kwambĩĩsya kwĩsumbĩka, President William Ruto nĩwaweta kana nũkũendeea na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ndongoi kĩvathũkany'o nĩ kana mũuo vaa nthĩ ya Kenya ũvikĩĩe kũkwatĩkana. Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote, vyama zote, tuungane ndio tuweze kushughulikia mahitaji na mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ruto nũkũweta kana kĩeleelo kĩnene kya ĩtambya yĩĩ o vamwe na yĩla ya kũseũvw'a kwa silikalĩ ya ũmwe nĩ kũĩkĩĩthya kana ndongoi nĩsyathũkũma syĩ mũamba nĩ kana kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. I am grateful to distinguished patriots who have demonstrated outstanding leadership across the political aisle for the spirit of goodwill in which we have engaged to address critical national issues, including resolving the inclusivity challenge by formulating the broad-based government. I also appreciate the good wishes, encouragement, and support from leaders with whom I continue to discuss matters of importance to our nation. I am persuaded that together we can achieve much more and much sooner for Kenya, and that the future of our dreams is now within sight. Ũneeni wa President William Ruto nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki, na ũla wakathĩa vanene ĩtambya ya Ruto ya kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ũla waĩ President wa kana vaa nthĩ ya Kenya, Uhuru Kenyatta, vala Kindiki wakũlya ndongoi syonthe syĩvo sya kĩndĩni ivikĩĩe kũthũkũma syĩ mũamba na silikalĩ nĩ kana maendeeo mavikĩĩe kũkwatĩkana. As you lead us in the transformation and progress of our country at this moment, we applaud you for realizing that Kenya's progress will be faster if the country is united. Thank you for reaching out to as many stakeholders as possible to bring everyone on the table so that we can all pull in one direction of making sure that our country moves to the next level. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President, Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward, all of us, every stakeholder is on the table as we decide the destiny of our country. Ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwaweta kana kavindanĩ kala ndongoi syooka vamwe na kũia ivathũkany'o syoo kando na kũneena na wasya ũmwe mathĩna ala makwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya mailea kũminwa kwa mĩtũkĩ na maendeeo kũkwatĩkana. We are also very happy that we saw you with the former President Uhuru Kenyatta. When these pictures of unity are seen, it increases investor confidence, it increases confidence in our country, peace and calm. As we commemorate this day, let us affirm our dedication to building a Kenya where every individual has an opportunity to thrive. Together, we can transform our country. Your Excellency, you have made progress. No country in the world does not have issues, but we solve our issues together in a united way. Let us focus on what is working in our country. Let us increase our levels of optimism. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ũvathũkanu na ũndũ Akenya aingĩ methĩĩtwe maivũthĩĩsya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ya Mũsumbĩ, yu Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatanĩa maũndũ kĩvathũkany'o ala wĩkĩte kuma oosa kĩvĩla. Katĩ wa maendeeo aa Mũsumbĩ ũkũweta nĩ vamwe na walany'o mweũ wa ũiiti wa SHIF, waki wa nyũmba sya thooa mũnini kana affordable housing, Hustler Fund, kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Katĩ wa maendeeo angĩ nĩ kumana na kũtalany'a kwa maendeeo aa vala Mũsumbĩ wendaa Akenya metĩkĩle kana silikalĩ yake nĩthũkũmĩte na kũeka kwĩthĩwa na mũtuo wa kũlea kĩla kĩndũ. Dan. Kũũ nthĩ ya Kenya nĩtanĩaa sikũkũ ya Jamhuri na kũlilikana kwĩsumbĩka kwayo kwa myaka 61, vala wĩyathi woosiwe mokonĩ ma mũkoloni na nthĩ ya Kenya yambĩĩsya kwĩyũngamĩa. Mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, nthĩnĩ wa ũneeni wake, ũvathũkanu na ũndũ ene nthĩ methĩĩtwe maiteta kana maikũsĩĩe maendeeo, nĩwatalanĩa maendeeo ala wĩkĩte kuma oosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Katĩ wa maendeeo ala mũsumbĩ waweta nĩ vamwe na walany'o mweũ wa ũiiti wa Taifa Care, ũla ũwetetwe kwĩthĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini, ala mbeenĩ mananyamaa mũno nĩ kwosa ũiiti. Ndakũlya asyai maendee na kwĩyandĩkĩthya o ũndũ ũmwe na syana syoo. Mumesikia yale mambo tunafanya kuhusiana na mambo ya afya. Nawauliza wazazi wote, pale Januari, watoto wetu wakirudi shuleni, sasa Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake, ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Ĩngĩ kwony'a thĩna wa kĩtei wa myanya ya mawĩa ũla ũendee na ũlingĩĩsa mũika vaa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto nĩwaelesya kuma oosa kĩvĩla amũika 243,000 nĩmaminĩte kũkwata mawĩa nthĩ sya nza na kwambĩĩsya kwĩyaka kĩũkwati kuma mwakanĩ wa 2022. The deliberate, unintentional effort to develop effective strategies for creating employment opportunities within our broader economic transformation agenda is bearing fruit. From the current numbers, it is clear that employment opportunities, whether domestic, international, or online, will increase significantly in the coming days. Walany'onĩ wa kũnengane mĩkovo kana Hustler Fund, Mũsumbĩ nĩwaelesya kana kũvikĩa vau Akenya nĩmaminĩte kwosa mũkovo wa mbilioni mbee wa 60, ala wamaweta ta maminĩte kwĩyaka kĩũkwati na kwambĩĩsya mawĩa me kĩvathũkany'o. Financial inclusion, for example, is now a reality for millions. The Hustler Fund is marking its second anniversary on a highly successful note, having empowered millions by lending a total of 60 billion Kenya shillings so far, liberating millions from predatory lenders and precarious financial situations and enabling them to meet their needs, fund their hustles, and build their credit scores. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ ĩla mũsumbĩ ũendee na kũtetea mũno walany'o ũla ũnambĩĩiwe nĩ silikalĩ wa kwaka nyũmba sya thooa mũnini kwa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya, ala waelesya kana o ĩvindanĩ ĩkuvĩ yũkĩte nĩmambĩĩsya kũnengane mbungũo na kũvingũa nyũmba ithi kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Gentlemen, after two and a quarter years, the decent, durable, dignified, and affordable houses we promised Kenyans are finally here. Since September this year, 1,200 affordable housing units have been completed. Additionally, the State Department of Housing has advertised 4,888 units available for sale to the public through the Boma Yangu platform as we talk. O na wĩ o vo, o na kũtw'ĩka Akenya nĩmaendee na kwĩw'a kũvinyĩĩwa kĩ-ũkwati, nĩwaelesya kana kuma oosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, ngalama ya mĩkalĩle nĩendee na kũtheea, na mathooa ma syĩndũ imwe makaendeea kũtheea ũvathũkanu na vau mbeenĩ. When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has come down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. When we say that Kenyans who have registered for Taifa Care are receiving better services than before, it is a fact. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatongoesye kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri kĩwanzanĩ kya Uhuru Gardens mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũthenya ũla nthĩ ya Kenya ĩtanĩa ĩla yeesumbĩkie, vala yu Kenya yĩna myaka 61 kuma yeesumbĩka. Ĩvindanĩ ya kũtanĩa sikũkũ ĩĩ, mũsumbĩ nĩwakũlya Akenya maikaleelye mũĩkĩĩo, ayathana kana maũndũ nĩmekũendeea kwaĩla vamwe na kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle. Mike. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesye kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũla nthĩ ya Kenya yeesumbĩkie nĩ ĩtina wa kwĩkwatĩa wĩyathi wendeew'a Jamhuri Day. Our essential collective character, defined by the values and principles that inspired our forefathers to struggle and sacrifice, persist and persevere, endeavor and endure until oppression gave way to freedom, exclusion gave way to unity, and marginalization gave way to equality. We remember that our nation was born from the painful sacrifice and tireless, often lonely, and grueling efforts of men and women driven by the conviction that their sweat, tears, and blood were a worthy price to pay for ushering millions of their brothers and sisters from the dark, cold nights of imperial brutality into the warm daylight of freedom. Kyathĩ kĩĩ kyatwaiw'a kĩwanzanĩ kya Uhuru Gardens, mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala atongoi kĩvathũkany'o na makili ma ene nthĩ maivikĩte kũtanĩa myaka 61 kuma nthĩ ya Kenya yeekwatĩa wĩyathi na kwĩsumbĩka kwĩ mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 1964. Before 1963, our people were compelled to work and work hard to enrich colonial settlers. After 1963, our people labored by choice to provide for their families and build our great nation. Before 1963, education, health, and personal security were privileges reserved for the colonial elite. After 1963, they became the right of all citizens of our republic. Before 1963, African people existed to be seen and not to be heard. After 1963, we reclaimed our inalienable sovereignty to its fullest extent. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, President Ruto nĩwamenda Akenya maikatete kwasya mũĩkĩĩo wa kana maũndũ nĩmaendee na kwaĩla. Kwĩ vo kũtheea kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle, kũkwatĩkana kwa mawĩa katĩ wa maũndũ angĩ. What I wish to emphasize on this Jamhuri Day is that regardless of our difficult circumstances and despite obstacles, resistance and anxiety, it remains the mandate of leadership to keep true to their word and the duty of government to deliver. We have every intention to fulfill our commitments and are at the point where the first projects are successfully entering maturity. The deliberate and intentional effort to develop effective strategies for creating employment opportunities within our broader economic transformation agenda is bearing fruit. From the current numbers, it is clear that employment opportunities, whether domestic, international, or online, will increase significantly in the coming days. Naomba nichukue fursa hii tumkaribishe Mheshimiwa Adama Barrow, Rais wa Jamhuri ya nchi ya Gambia. Nake President wa nthĩ ya Gambia, Adama Barrow, ũla e ũmwe katĩ wa aeni ma ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ, nake nĩwakathĩĩa matambya ala nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩte maũndũnĩ ma kĩmaendeeo. Today, Kenya remains an important powerhouse and a key player on the continent's integration agenda. The lesson is that Africa has to be similarly determined to rise and shine as a towering global force. As Kenyans, your diplomatic journey has earned your nation a respected voice in matters affecting our continent and beyond. The strides you have made in addressing issues of climate change, trade, peace, security, and development have set an acknowledged precedent for emulation. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala nake ngavana wa kaunti Ilovi Johnson Sakaja waumbũla kana vena mĩvango ya kwambĩĩa kũnenga malelũ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Ilovi masyĩtwa ma aini kana asanii kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ndaĩa kwoo na kũtambũa wĩa mũseo ũla matethasya. We shall be honoring our artists by renaming some of the roads. And I've spoken to Mheshimiwa Jalas, our county assembly has dealt with it. For instance, Isa, one of the roads in South C, shall be renamed after the great hero Isa, whose brother has performed here today. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩnĩtawa Mike Muli wa Nyamai. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwakũlya ndongoi eva Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ndongoi sya silikalĩ na ũlei kũka vamwe na kũĩkĩĩthya kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩyaseũvw'a. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri, Mutula easya kana kũselew'a kwa kũseũvya nzama ĩĩ nĩkũtonya kũete ĩvyũvĩ ĩnene ya kĩũteti ĩla nĩ mũisyo kwa mũuo wa nthĩ. Caleb. Kyathĩ kya Jamhuri Day Makueni kĩwanzanĩ kya Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwatongoesya kyathĩ kĩĩ na kĩla kyaete vamwe ene nthĩ na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Makueni na silikalĩnĩ wa katĩ. Ũneeni wake Mutula ũkĩonany'a matambya ala Makueni ĩkũnĩte kĩmaendeeo na ĩngĩ ũtwi wa koti ũla ũnaminie ngusanĩsyo sya mũtitũ wa Ndei na kũĩkĩĩthya kana soko ũũ wĩ Makueni. Ladies and gentlemen, I have good news. I am proud to share with you that Mtito Andei is now declared by a court of law to be part of Makueni. For many years, ladies and gentlemen, we have witnessed hostility, economic challenges surrounding the Mtito Andei town. As I stand before you today as your governor, I am proud to say that the Environment and Land Court in Mombasa, in a landmark ruling delivered, one of its kind since the devolution started, decisively declared Mtito Andei is part and parcel of Makueni County. O ta ũu, Ngavana Mutula nĩwaumya ũtao kwa mũsumbĩ na ndongoi ila syĩ silikalĩnĩ na ũpinzaninĩ ĩũlũ wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, ndongoi ĩno ĩkĩweta kana kũselesya kwa kũnyuva kwa amemba ma nzama ĩno nĩ kũumbĩka thĩna mũnene ũla ũtonya kũete mũisyo wa kĩũteti na ĩngĩ ũtonya kũvalany'a mũuo wa nthĩ ĩno. In 2016, I sat in a special select committee for the elections of 2017. That is the select committee that put the electronic management of elections. That is the committee that put the IEBC of that time. One of our resolutions arising out of the recommendations of Kriegler after the 2007 elections was that Kenya cannot afford not to have an IEBC 2 years into an election. And the conclusion was, to avoid the 2007 clashes, we must establish an election management body before the elections. So I am telling the political class, it is time to bring your heads together and in a bipartisan way give us an IEBC that will conduct the elections of 2027. Mutula o ta ũu akĩenda ateti Makueni kwĩvetangana na siasa sya nduuthĩ na kũthosya onthe ala mekwĩtha makĩng'ang'anĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o kĩvo kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana. Kuna watu wanaitisha viti na ni haki yao waitishe viti, na hatuna shida na watu wanaitisha viti, lakini waangalie tusiwe na vurugu. It's a freedom. Sisi hatuogopi mtu wowote. Mutula nyenjikia mukaimweti kĩla kyakwa twĩpambana mwĩwe. Ndivikĩtwe vaa nĩ vaati. Tiw'o? Angĩ mwanyuvie mũtambĩsĩ, no yu tũtindaa ĩmwe. Mũikatinde mũitelania aĩ mwĩti. Tũpambane. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui Wambua Kanani nĩwakũlya mbunge ya Kitui ĩtongoew'e nĩ spika Kevin Kinengo manenge ũvonge wa ũtongoi ndaĩa kwa kĩla Wambua waweta ta vethĩĩtwe na kĩvũthya katĩ wa amwe ma atongoi aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Jamhuri kĩla kyatwaĩw'a kĩwanzanĩ kya Mosela Garden mũsyĩnĩ wa Mwingi. Kanani nĩwakũlya ma MCA maleelye mũsũo, ayasya masembete mũno na kũete mũaanĩko, kĩndũ kĩla kĩtatethya kaunti ĩno. Lina. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya ũtanĩa mũthenya wa Jamhuri kĩla kyatwaiswe kĩwanzanĩ kya Mosela Garden mũsyĩnĩ wa Mwingi, mũnini ũũ wa ngavana Wambua Kanani nĩwaumanĩa ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe syũkũsĩĩwa katĩ wa mbunge ya Kitui na ũvonge wa executive, vala wenda mbunge ĩĩ kũmũnenga ndaĩa Gavana Julius Makau Malombe. Wanenge ndaĩa, ngonenge ndaĩa. Tyo w'o? Wanenga kĩvũthya, tũvũthany'e. Mwatũtũmie vaa kaũntĩ. Takwa nyie, mwandũmie kaũntĩ ya Kitui ngatetheesye ngavana kũthũkũma. Na nĩmũkwete nesa ngamũlũmya. Vai vandũ vakusya. Kĩla ngũkũlya ndongoi sitũ, ndaĩa yĩthwe supreme. Ngavana waitũ nanengwe ndaĩa, naitũ tũkamũnenge ndaĩa. Kanani nĩwenda MCAs mole speed kwa kĩla ũkũweta vai vata wa kũtwaĩsya mũaanĩko nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ, ũweta kana wethĩa ngusanĩsyo ii nĩsyĩkũendeea, mwene nthĩ ta we ũkwĩthĩa kũũmĩa. Tũikwenda siasa sya mĩgawanyiko tafadhali. Ĩla ya mbisũ vaya Kitui twathi nayo, mwene nthĩ ndakũũmĩa. Na wethĩa mwene nũkũũmĩa, ngesi nĩkũkĩlwa nayo mpaka 2027. Tafadhali, tũtũnge mĩtwe itũ nthĩ. Tũoany'e nĩ kenda tũthũkũme mwene nthĩ wa Kitui. O ta ũu nĩwakũlya MCA wa Mwingi Central, Bernard Sila, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kamiti ka ũiiti kauntinĩ ĩĩ, aĩkĩĩthye nĩwathũkũma e mũamba na ngavana no kenda kwaĩlya mũvea wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Syĩna ndawa, sivitalĩ syĩna kĩna. Niwe chairman wa komitii ya masivitalĩ. Komitii ĩsu yaku yaĩle kũkekala nthĩ na ngavana nĩ kenda tũsũanĩe ũndũ twaĩle ũtetheesya masivitalĩ maitũ methĩwe na ndawa na methĩwe na matakĩtalĩ. Tũkũlya o kwa ndaĩa mwa, brother. Sivitalĩ sitũ nĩmwĩsĩ nesa kĩla kĩnakwete kũnethwa na ndawa nĩ budget ĩla ĩvĩtũkĩsiwe yo. Na ĩla ĩneanwa ũtata nĩ kinya ngavana atũnga memorandum. Nũndũ mbesa ila ũnekĩte sya masivitalĩ ninaumĩtwe sikekwa kũndũ kũngĩ. Nayo nĩmũtũnengie budget. Nĩ mũvea, Bwana Sila. Yĩngĩ nĩwamũtetea wandani minista wa kĩnandũ na ũla mũtalatala wa kũmũvetanga ovisinĩ ũvikĩtwe na kũthakw'a mbungenĩ ya Kitui, vala katĩ wa maweku angĩ ũkũtũlwa mũtĩ kwa kũtũmĩa malĩ ya ene nthĩ naĩ kwa kwĩthĩa kwĩanana na MCAs aa kwĩthĩa moweta ta wĩnzĩte ndovoi mũsyĩnĩ kwake. Those machineries are there for hire to the community. Anybody can come and hire, aende achimbe kisima ama aende achimbe dam kwa land yake. Na nenda kũminũkĩlya nĩ thuthya andũ maitũ ma Kitui kwa jumla. Twĩthĩwe na mũuo. Siasa syathalie 2022. Yĩngĩ oweta kana ndongoi syaĩle ũnengane ndaĩa na kũthũkũma ene nthĩ o ũndũ ũmwe na kũlũlũmĩĩlya mũuo. Ngavana e lainĩnĩ yake. Na tũnengwe mwanya kĩla mũndũ athũkũme kĩsio kĩla ũaĩwe nĩ mwene nthĩ wa Kenya. Kuma vaa kĩwanzanĩ kya Musila Garden mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Lina Mũsangi metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Nĩtwasyokethya siasa sya kĩvĩla kya ũmbunge wa Masinga 2027 kauntinĩ ya Masakũ nĩsyoosa mwanya kyathĩnĩ kya kũtanĩa Jamhuri sub-kauntinĩ ya Masinga. Mũyumbe Mwalyo aivũthĩĩsya asindani make ma vakuvĩ ayasya ta ũkamavalũkya. O ĩngĩ, siasa sya sub-kaunti nzaũ ya Ndithinĩ nĩsyeyumĩlya, MCA wa Masinga Central Joshua Mwonga aikathĩĩa Mwalyo nĩ kwondũ wa ĩtambya yĩĩ na kũvũthĩĩsya ateti ala angĩ metha maiweta ta kumana na kĩthito kyoo sub-kauntinĩ ĩno ĩnakwatĩkanie. Mũsaũ. Nikimtukuza Bwana. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri sub-kauntinĩ ya Masinga, na vala ũteti wa kĩvĩla kya ũmbunge wa Masinga mwakanĩ wa 2027 woosa mwanya, Kũu mũyumbe Mwalyo aitetewa na kũkũnĩwa maleve ta ũthũkũmĩte mwene nthĩ wa Masinga, na nĩwaĩlĩte kũtũngwa kĩvĩlanĩ. Mwalyo ekanwa nake athũkũma andũ ma Masinga. Mwalyo nĩwanengiwe na andũ ma Masinga myaka yĩana? Ĩtano ya ũthũkũma. Na ti akenda ũmwĩkĩa mĩkolo ataminĩte myaka yake. 2027 andũ maitũ tĩũngama na mwana witũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Yona wa moko nĩ akw'oko kava ngũtavye kĩla kyaw'o. Nũndũ nthĩ vala yĩendete, Ruto evo amine myaka yake ĩkata. Na nyosu ndiasya atũngwe, mũndũ ũla ngwasya atũngwe no Mwalyo. Na yu nũndũ ũsu ngwasya enũke. Nũndũ ngwasya enũke, tyo nginya nĩmũtavye nake ũla ngwenda tiete. Tiete Kalonzo wa Musyoka 2027. Na iwĩtĩkĩlĩkie Kenya yonthe. Nye vaa vangĩ kwa kaũnti ndineena. Andũ ma Masinga emo mesĩ nthũkũmĩte kana ndithũkũmĩte. Ĩndĩ taakĩwa sivitalĩ syĩkĩwe ndawa. Kana ti w'o? Na taakĩwa sivitalĩ tinengwa andũ mekata mathũkũme. Ngalĩko yake, Mwalyo nĩwavũthĩĩsye asindani make ma vakuvĩ, ayasya ta ũkamavalũkya. 2027 no Mwalyo. Na iwe vai ũngĩ. Hapo sasa. Ndũkakengwe nĩ mũndũ kana ve mũndũ ũmũmbalũkya. Evo. Avana, vaiĩ. Vaiĩ. Ethwa nĩnĩnaemiwe nĩ bilionea ũmwe ũnaĩ twetesya nake 2022. Bilionea, mũthwii vyũ. No andũ aa mate kĩndũ. O ati ũsindano namo. Na maikyaũ. Vau. Nĩnambotele mwe mũndũ ũmenye. Kwoou nĩenda ũmwĩa mũngwatĩĩe mũno. Yo. Na maendeeo nĩngũmwony'a ũndũ tũũthũkũma maendeeo. Yes. Nasyo siasa sya sub-county nzaũ ya Ndithinĩ inatiwa na ĩtina, MCA wa ward ya Masinga Central Joshua Mwonga aikathĩa mũyumbe Mwalyo nĩ kwondũ wa ĩtambya yĩĩ na kũvũthĩĩsya ateti ala angĩ metha maiweta ta kĩthito kyoo kĩtumĩte sub-county ĩno ĩkwatĩkana. Na ĩndĩ amina Mwalyo akaũngama akasya, "Ndineekie kĩ? Ndyalikile wĩ nasya kana ka? Nalika wĩ ĩngĩ nauma na ka?" Nĩenda kũtavya ng'ombe yĩendeaa ũsĩnĩ wooni. Nũkwona ng'ombe ĩnyw'ĩte kĩw'ũ ĩkakola yĩendete ũsĩnĩ? Yĩendeaa ũsĩnĩ kyaũ? Na yu andũ ma Masinga ko mena wooni. Maina w'o. Maina w'o. Kana mwĩasya atendi? Mwĩna w'o? Andũ ma Masinga maina wooni. Nũndũ ng'ombe ĩla yĩvo yĩyaa ĩkanyw'a kĩw'ũ ĩkasyaa. Na yu kĩla kĩw'ũ taĩlo endeea kwĩka ata? O kũkama, o kũkama, o kũkama. Protection ka, tafadhali. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũyumbe wa Kitui East, Nimrod Mbai, nĩwamenda ateti kuma Kitui ala meũvũa na kũvĩngĩĩsa silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto maeke na kũmũkwata mbau, ayasya kana nĩwĩyumĩtye kũtetea Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake na kũkwata mbau mĩtalatala yonthe ũkathakya mbungenĩ nene nĩ kana Ũkamba ũkwate maendeeo. Mbai aneena kĩĩ kĩwanzanĩ kya Asombe Stadium vala watwaĩĩsya kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri, ayasya kana ala meũleana na Mũsumbĩ William Ruto mo nĩmathũkũmie na ũla waĩ mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ĩĩ, Moi, aumĩte mbaĩnĩ ya Ruto na ndekwona kĩtumi kya kũlea kũthũkũma na mũsumbĩ wa oyu William Ruto. Onesmus. Mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwamenda ateti ala meũvĩnga silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kuma Ũkamba mekane na kĩu na kũkwata mbau silikalĩ ya oyu ĩiweta kana ateti asu kuma Ũkamba ta mathũkũmie na mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Daniel Arap Moi, nĩsyo syo syakwata maendeeo na ndekwona mavĩtyo ma kũthũkũma na mũsumbĩ wa oyu William Ruto na ũla umĩte mbaĩnĩ ĩmwe na Moi. Na andũ ala angĩ nĩmathũkũmie na asumbĩ. Andũ ala angĩ nĩmathũkũmie na asumbĩ, na kũla kwoo syĩndũ syeekwa. Kana tene? Naitũ suo andũ ma Kitui East twĩ na opportunity, kana Ngai nũtũvingũĩe kamwanya, nĩkũnĩa mũsumbĩ simũ akeew'a. Ngai nũtũnengie kyendi, ndavye mũsumbĩ akeew'a, na ĩndĩ kwĩw'a teka ũthũkũmaa mũsumbĩ. Yaani, inyw'ĩ ĩvinda yenyu mwathũkũmĩla mũsumbĩ, twĩ kĩthekanĩ, tũkũowa na asumalĩ. Na twĩ ũla tũkwatie mwanya wa ũthũkũmana na mũsumbĩ, atũnenga asikalĩ syana sitũ ma home guard, masunge iveti syĩkũawe. ĩkwate makoleji, ĩkwate lami ũtũneenea. Ũũtwĩa tĩkwĩwa nĩteka ũthũkũma na mũsumbĩ wĩtawa Ruto. Mbai aweta kana nũkũkwata mbau mĩtalatala yonthe ya Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa serikali nene, no kana Kitui East ĩkwate maendeeo. Watu wangu wa Zombe, mnakubaliana na mimi niendelee kukaa chini ya uongozi wa Rais William Ruto? Mnakubaliana na mimi William Ruto akileta mswada yake nipitishe katika mbunge? Mnakubaliana na mimi William Ruto akisema Gachagua haelewi kuendesha serikali, nitoe Gachagua, Gachagua aende nyumbani? Halo? Mnakubaliana na mimi hiyo? Mnakubaliana sisi kama watu wa Kitui East tuendelee kuunga Rais William Ruto mkono? Ndio na yeye yale mambo yetu alituahidi akiwa hapa Zombe atuletee, ama namna gani? Tupitie kwa hiyo njia? Ĩngĩ nĩwaweta kũvinga serikali ya yu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũlea kũkwata maendeeo, ĩiweta kana kethwa ndanakwata mbau serikali ya oyu ndethĩa anakwata sub-county nzaũ ya Zombe, na ĩla ĩnatilwe kuma kwĩ Mũtitũ sub-county, kana kũthengeesya ene nthĩ ma Zombe na ũthũkũmi wa vakuvĩ. Na niseme hivi, kuna watu wametengeneza Ruto wao. Mimi najua Ruto, na nyinyi mnajua Ruto. Ruto tumekuja na yeye hapa, wachungaji wa Zombe wakamwombea. Sisi tunajua Ruto ambaye amesaidia watu wetu, alitusapoti hapa kazi mingi, ametupatia TVET, ametupatia Huduma Center, IEBC iko hapa, ametupatia Zamba Kitoka Medical College. Saa hii mnatengeneza Ruto mwingine wenu wa katuni. Na sisi tunajua Ruto mcha Mungu, mtu ako na roho ya kusaidia watu, na ametusaidia, na ametusaidia tukiona. Alafu mnataka kutudanganya tuachane na huyu Ruto, ati kwa sababu mmeunda katuni nyingine yenu funny, ati tuanze kuiogopa. Kyathĩ kĩĩ kyatũa kĩwanzanĩ kya Zombe Stadium. Tĩlivoti ya Vilingwa Mova, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma Kĩnyui Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwatiwa nĩ thayũ masaa ma mũthenya atwaĩtwe kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 ena maũmĩsye manene ĩtina wa kũtonyangwa na kavyũ nĩ mũndũũme ũmwe ũla ũkũwetwa ta ovisa wa volisi. Kĩko kĩĩ kĩkĩkie mũsyĩ kwa mũtũtia vala mwĩsilĩlw'a wĩtwaie kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩnyui ĩtina wa kũtwaĩsya ĩvithũkĩa yĩĩ ya kĩnyamũ. Kavindanĩ kau atongoi kĩvathũkany'o evo MCA wa Matũngũlũ ũmĩlonĩ wa sua Mũnyoki na Cosmas Masesi ũla ũngamĩte wadi syonthe sya Matũngũlũ maineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa Jamhuri Day kũya Matũngũlũ nĩmaumanĩa kĩko kĩĩ maikũlya kwongelangwa kwa mũuo na ũseseei. Mayenda ene nthĩ kũtetheanĩsya kumĩlya ala mena ũmaitha katĩ woo. Boniface. Na ũmwe wa atũi ma mũsyĩ ũyũ ũkwatiwe nĩ thĩna ũyũ nĩ kana mwĩsilĩlw'a alikile nyũmba na kũmũtonya mũndũ mũka ũyũ mala elĩ kumana na itumi ila itanamanyĩka kũvika oyu kana nĩvethĩwa ve na ngusanĩsyo. Na twĩ kwakyanĩ, nĩnakilye navika stage ya Kĩnyui, vala bodaboda ikuanĩaa, nĩvaumĩla mwĩĩtu akuĩtwe nĩ bodaboda ĩngĩ, akwatĩlwe na andũ, na ũsu ekuĩtwe atwĩa, "Ũkai mũtũtetheesye ũlikya mwana ũũ vaa sivitalĩ, e private yĩ vau." Na masaanĩ asu, ĩla twamũlikya, nĩtwakũlya nĩ kyaũ kyeethĩwa. Kĩla kyatũmakya mũno nĩ kĩndũ kya ũmaka kũtavw'a kana mwana ũsu atonywa na kavyũ nĩ mũndũ ũkũthũkũma silikalĩnĩ, na ũkũtw'ĩka nĩ mũsikalĩ wa silikalĩ, na alika nyũmba kwa mama ũsu na atonya mwĩĩtu ũsu kavyũ vaa ngingo na mũongo. Ĩla twasisya twethĩa kĩndũ kyu nĩkyeethĩwa, na nĩneethĩwa na ĩvinda na andũ ala me vu community ya Kĩnyui, o twĩtetheesya mwana ũsu ũtonya ũvika Kangundo sivitalĩ nĩ kenda atetheew'e. Na tũendee in the process, ĩla asikalĩ mamina kũandĩka, nĩtwasyoka kũkwata ripoti kana mũndũ ũsu nĩwasemba, etwaa volisi. Mũtũtia atiiwe nĩ thayũ wake ĩtina wa kũvinyĩwa nĩ maũmĩsye ĩla ũkwatie atwaĩtwe sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũkwata ũiiti. Ũla ũtwaisye kĩko kĩĩ nake wetwa asembie kĩsesenĩ kĩnini kya volisi kya Kĩnyui, vala ũendee na ũsiĩĩwa, nake mwĩsilĩlw'a ũngĩ mũnyanyae wa mwĩĩtu ũyũ ayĩkĩwa mbĩnĩ no kenda kũtwaĩĩsya kwĩkĩa ũkunĩkĩli. Lakini tũendee, twĩvika sivitalĩ Kangundo, mwana ũsu nĩwatũtia na eethĩwa atevo. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ yonthe ĩ na ngwatanĩo na media ĩtetheesye mama ũyũ kũkwata haki yake, nũndũ mwana ũsu ndaĩ mũwau, ndaĩ na ũndũ, na kĩndũ kĩĩ kyakũnĩka nĩ mũndũ wa silikalĩ, ĩla nĩngũumanĩa kĩko kĩu, athũkũmi ma silikalĩ ala mwĩ na mũvango wa mũthemba ũsu, nĩumanĩa kĩko kyu na ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, na nũndũ nĩ kĩndũ kĩthũku na kĩndũ kyeethĩwa kĩ kĩthũku, nĩnĩkũlya silikalĩ ĩmanye ũw'o, nũndũ mwana ũsu nĩwatũtia, nĩwatia kana, na ona nĩngwĩw'a kana mũndũ ũsu watonya na mũthũkũmi ũsu wa silikalĩ, ambapo nĩ mũsikalĩ, nĩwatema o kelĩtu kasyaanĩw'e na kaa katũtia na kavyũ kyaa kaivenwa kavyũ. Ĩlikĩlĩle kĩndũnĩ kĩkĩ sokonĩ ũsu wa Kĩnyũi, mũsikalĩ ũsu watonya mwana ũsu akavikie kwosewa atũa ya mwanya nĩ kenda kĩla kĩndũ kĩmanyĩkane kana, na tũyenda kũvevesanw'a, kũvithanĩwa kĩndũ, tũyenda ũvithanw'a. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, nake nĩwendaa ene nthĩ kwĩthĩwa metho na kũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũsesei, kwĩthĩwa maũndũ ta aya ma kĩnyamũ maitwaĩwe isionĩ sya ndũanĩ, o ene nthĩ mesene mo kwa ene. Leo asubuhi Kinyui, kuna mwanaume amedunga mwanamke, pia vile vile amekufa. Kwa hivyo nasema jukumu ni kwetu bado. Tunatarajia the security team ituchunge, lakini wenye wanatunyanyasa wako wapi? Si ni watu wetu? Nasema Katheka huwezi toa pesa kwa M-Pesa, lakini wale wanachukua hiyo pesa ni watoto wetu, lakini hatutaki kusema. Kwa hivyo kabisa sisi tujitolee, tuseme hii mambo lazima tufanye nini? Tumalize na tuangamize, tutoe, tupeane information ya wale watu wanatusumbua kwa vijiji. Na tujua tukienda kwa hiyo njia, hatutakaa sana, tutakuwa na suluhu. Nake MCA wa Matũngũlũ ũmĩlonĩ wa sua, Julius Mũnyuoki, ayumanĩa kĩko kĩĩ, nĩwakũlya maovisa ma volisi kwongeleela mĩsako isionĩ ithi, kwĩthwa kwĩna ũvungũlu mwingĩ wa mũuo, na ĩngĩ aikũlya kwongelwa kwa kĩsese kya volisi kĩsionĩ kya Katheka, o kĩla kĩ ngalĩko ya Kĩnyũi. Mahali kunaitwa Katheka kuna insecurity. Kuna mama aliuawa na mwenye kumuua akawalk na akaenda. Kwa hivyo tunataka security. I'm addressing the office of our MP Mule, tujengewe nyumba ya police patrol base. Nilipigiwa simu kutoka Tala kwa OCS, nikaulizwa kama kuna mahali askari anaweza lala Katheka, na nikasema hakuna. Kwa hivyo tunahitaji, sababu police station, police post ya Kinyui ina control mpaka Miseleni, Kanzalu na ni mbali. Ile ingine ni iko hapa kwa Mwaura. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie sababu ya hiyo security, ndio wananchi wawe salama. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa mathaũ, amũika na mĩvaĩ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwaka iwanza sya kũthaũkĩa mathaũ kĩvathũkany'o na kũminũkĩlya ila syakwamie ĩvindanĩ ya silikalĩ mbĩtu. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ ũũ Sharon Mutua, ũla waelesya kana mũvĩa ũũ nĩũendee na kwĩka mawalany'o angĩ ma kũkĩlya amũika na kũmaveta mĩtekonĩ ya ndawa sya kũmila na kũmokĩlya kĩũkwati. Daniel. Wapi makofi mazuri, makofi mazuri. Minista mũvĩanĩ wa mathaũ vaa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Sharon Mutua, elesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ĩno nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o me kĩvathũkany'o ma kũĩkĩĩthya kana inengo sya amũika sinavikĩa kũlika nthĩnĩ wa wasyo, na amũika asu mainelikya mĩtekonĩ ya ndawa sya ũmila. Na nĩtwonete talent development ĩĩ ya mũvea wa mathaũ yambatĩtye quality ya life yitũ, na nĩtwenda ũsisya talent ila ingĩ syĩvo ite sya mathaũ ila department ya gender na youth ĩtonya ũsisya. Aini ma mbathi, ala maseũvasya poem na movie na syĩndũ isu syonthe, na nĩ twĩ na mũvango mwei wa kelĩ kũkũna talent search ĩla ĩkwambatya talents ila syĩ county beyond football. Na twĩ hope kũ identify na kũ nurture talent ii, andũ maitũ na mũika witũ nũtonya kũkwata nzĩa sya kwĩtethya ona etha ti formal employment. Ĩngĩ, Sharon nĩwaelesya katĩ wa mawalany'o aa nĩ kwĩvo kwakwa kwa iwanza nzaũ, o ũndũ ũmwe na kũminũkĩlya ila isyakwamĩte ĩvindanĩ ya ũtongoi mũvĩtũku, ila yu waelesya ta siũtetheesya kũkĩlya inengo isionĩ sya ndũanĩ. Katika budget ĩĩ ya mwaka wa serikali wa 2024-2025, Her Excellency nĩwĩkĩte budget ya kũseũvya iwanza imwe katĩ wa ila syatiĩtwe, na ena mũvango mũseo wa ena national government wa kũtũtetheesya kũseũvya iwanza ila nenangange twĩ na Ministry of Sports ya national government. Nũendee ũkwatĩanĩa na national government vala matonya ũtwakĩa iwanza kana ũtũseũvĩsya iwanza, makatũseũvĩsya iwanza sya higher quality, na vala county, budget ya county ĩtonya tũiseũvya iwanza. Kwoou twĩ na mĩvango ya ũseũvya iwanza mwaka ũũ. Twĩte maũndũ maingĩ ma ana youth kwĩyita nũndũ wa mathĩna. Twĩ mathaũnĩ aa nĩtũtonya ĩkala nthĩ tũkatetheanĩsya, etha ve mũndũ eĩ na kĩndũ kĩmũvinyĩĩe, tũitethany'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa maovisinĩ ma maũndũ ma mathaũ, mĩvae na amũika kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.